ham hai lam su no na hai no ani bekering studio channel no tini video wngkang ke obo hai si je takle bochor 2022 ni tini prothom muya bai thabo tisan nai tongo seng tabuk muya salam nai tongo nai di tri tri no boskango phunugano bai ke muya salam iko nai di muya tini prothom bar takle bochor muya muko amlik muya to amlik muya mo ko nai di mono tabuk tha bai boti khaisanan hini tongo iko nai di boskango iko sitoma muya taklai ni prothom bar tini no muya mo kai kham kai sikam ko gorok san musung hani khak tu manabo moko muya iko yang mo kham kai sikam tong ko jago iko nai di salam tongo iko jaga nai di sik salam bai ar trik trik nai toni bai ki salam nai di salam tongo kamu kai tha bo kongsa tong tha bai de muya boti chama sono na muya simi da ondro son nagina hele boi busuk bang nagina na ko kijati asi hele ko luk soy oi nai ton nó quay đi sầm voi bơi bơi thì thấy sầm còn mới tao cái thằng cái thọp đó nó bơi cái này nó tê tê sao cái con bài chơi xong bài chơi con Hadi gel. Tao orang mana begini. Kunai di sing tabu ka mai sa nai tongo moi hi kai phungni
alu bai tei tomato songjak tomato kari kai hi alu kai mokhai di boni mokhai muya bai tonadi muya bai khabo tei prothom 3 2022 ni tini prothom norok nai toni saingen par অনেক ঠকা অনেক ঠকা takalai sab muya bai tha chakha je nai tonai comment kesar Ete norok no kaisa sana muchungo jodi sai video ni skip khlai tangke norok kaham kai bujiglak naithokjaklak aboni bagai paya karen choi winai di tei an channel jodi se kotal wngui tongo hangke subscribe khaina di tei subscribe kari chaja hingke subscribe ta khai di tei like rok comment rok jodi sai khlaina muchungmo khlai di abo to already firgo no rang nangya to asuk no to nai toni norok sabai Tegesa mai tegesa nahari sana ko opui ko to norong nai to na
next part norok tam nani musong comment ke sari tei an channel tak pun subscribe kai kong tei subscribe kai ni hari kai next video norok tam nani musong sadi tam challenge megi challenge na tok tei bobo nali musong abo sadi dia asu joti nong sinai video asu joti asu joti nong thak sinai to norok nai toni background studio channel no to saja kan ke like comment share khlainen ta pogi tei jodi se kotal video kan ke all notification on ning yang mano notification on khlai je no bagi sogi yang mano to subscribe khai please all notification on khlai tondi to jahate kotal video finding kan ke sekan